Kami amsai tei borokni dukhu dosani kokno hapangni thani khonarnani kaisa lamangkha koktoma awaimung. Hai hini puitu sawino koktoma awaimung ni bedego kok triplano ringei. Borni kami amsai ni lama tai tui nang sugui tongmani kokno tini ringei. Borni bakhani kokno sawi rohorka jangjal klai tongmani koktoma angkha 17 Golagati constituency ni bising khobjaknai 4 nong ward Ramhori Parani kaisa bridge hamyangi tongmani bagai jora kolok mano bora cherai berei jotono thanglai suthani jingjalangi tongmaikha nokha bisigni hai sekango bunyarni sorkachamno berere phaimani a tuisa sakatui tui kotor laina bagai thiaba abo tabok chamui kalaiti tai tui torkha hangkai bufurbo kochok thangno saimanya tai hapangni bakhakti bufurbo sanamno phaijakno o lamarokno abo nuhu horia phiaba o kamini no kha kotor khayei takhok chakra khoroksa kok tirprana ringei sai khana rakha kathang tongsak nuda nuglangya phiaba kubui kok sai kalangna bagai o lama kitcha nai sanam phayani bagai amchani nokjak sijak hapangni borok rokno koitha Surendra Deborma mungoi khoroksa police ni sebuk khlai habakari phaijak Ramhori Kami 4 nong ward ni lukurok 22 ni khungsuk ngana borokni kahamni bagai hapangni borokno kisa nai thainani borokni dukhu kosto no saimannani bagai koi phaika जों फेरांथ थांजाकनो फियाबा लामा बायतैनि सिमि जों जालनै साइ खनारका आबनो कारि ओ जायजर कायसा नां सुगै दंमोनि कौनो खरसावै हापांनि थानिओ कक खनारनानि मोसुगै कक तिरपन दिङि साइ खनारका खनानि बै चेन्टिनि कक थुमो ताखो अकरा सुरेन्द्र देबबर्मा पुलिस सेबखाय याकार फाइमा ओलबो कामिओ तंजामानि फियाबा ओ जों जालगनो हामरनानि सानका गथां तंनानि बागै हापांनि थामग्राय सामुंनो tebo pholoknani sanai amchani jingjalok tamo lamarok tambo bhai yakho yang a yakrai pol kori ni baga yang I choling bongya thangna himnani bezal kesebu karo ke khal kaisa tongo abu kepek kalbat dujagya nan than lama subida ke yang busu poribarok tongnong no jagabo kori posis rok kanai bele yang mutongo besar basa ta yang mutongo tam kami rok hunjak mo magi ke Ramhori Para hunjak Ramhori busu number 1 mo mo sa number 1 kalai ko omo bufrun theka o jajor jingjal tongmani lama hamya onek din thekeno ko motabu samano se omno rulai phayo regani rangba kolai salai golai da pangkhalai tamrok sanamo so haita kai omok khang ka sinni upukarang janai ta ola marok khlai lama kayangu doklo kaisa khalo kaisa kalba drinai dekeba thangto himto ta kering I doklangnani ba mairung to bisana rok reson rok thang mairung to narok sakel lok bai phanya rok subidang ta rok to khas parang maya ka kosok bi thango o sorok lori bai thangbayo aita to phia regani borok phailai nai dagalai khlailai tisalai klang lai jau ta haika sudur goti ta kai nangjang nai ti to kuri noro kosti to ta mu to no sokoya ko kai yang to nabrum kollo ka kam puilang bo phaidro bo kai re phaka 70 foot tola tebo iron tau saka 32 foot kai re ka to phunsa iron to nangan ni bezal chi filter be ang jong karang thang ti rok sa pai to imanungu oron audit masa phaka to bezal o lama ti beng thangnaro o lama ti bisang mo thango Duhuramo thango Tarapodo thango abtike mohram thango aing edisibu thangmano aing uzano ko gulire bu thangmano gulirni uzan molsum barabu thangmano yang tengke hirapuru thangmano hirapuru ko haita kono rok rugira garong khangka bahke rok thangsa gari rok khabaisa meng gari ko yang tubla je to ri jaw rok yang naro tongkai bamlai kheblai balai phele jate delivery ro waing rok beke balim matlangka waing rok bai आ ताऊ वाइन सुसु करिका रिबुथ्रि रक बसे खालाइछु आइले दरगा नां तंग हुका दुलाय कलाग रक बसे दुलाय कराग रक बसे खालाइ मातु लायो bo bazar khati khaisana ro sungoro promonogor hati bazar chaw kai nang sungmani ke bisang jo thang bosorok salno bisang mon nang ni bai so nang to makagi phaka nang saimamle non tai tam sasinai nor kubusinai borok e haita অবস্থা
Mana nor tabu pul no kaham naik na. Iyo pul kaisa engkangka cholingke khalo kaisa ya kalba dogri balkhere kangka baseng yang nogrok iragarong pro idok simen dok hasing rok tisetlangna rok sesubidang kata. Kare kata bu koyek mas ni pore kare ka ni nok bodoi rang rok dairuan nang ka abu tangki itub nai ba tangka tang nai ba. Nogrok phajang ka. Abu sengsong lang mong se ka idra ka mong sai rang ek lag rok wa kamai thang nai bule. Ka tam ka nok sari manai ba. Yang nan thay cái cái naru pranyo ada kilometer mah hitlang nan ke kis kilometer kajakta kai yang moti ke yang meng suni mura hira puro moti thango bore jere shortcut ni moti basu khai biyuta aini boro moti laisu haita Nin mung sagari kisa. an bung ke surendro da borma Nini ka? an muna sambil da bro Noro am sa ni lokoro na.